Tere! Täna me küsitleme mitmeid tartlaseid, kuidas nemad tähistavad oma jõule. Kas te tähistate jõule? Kui jah, siis kuidas? Jaa, tähistame. Ja ma tähistan ikka tavaliselt koos perega. Olgugi, et lapsed on kõik eraldi, aga me ikka peame koos jõulupühi. Ikka tähistame. Meil on käime kirikus ja siis on meil pärast ühine jõululaud ja jõuluvana tuleb ja jagame kingitusi. Ja me tähistame küll jõule ja me tähistame niimoodi, et me oleme kas meie vanaema ja vanaisa juures või enda juures, siis meil tulevad sugulased külla ja jah. Ja tähistame perekeskel jõuluvana, kuusk, kingitused. Jah, perega, maal, vanaema juures. Jah, ma teen kinke. Ja minul tuleb terve pere kokku, vana ema onu ja poiss ka. Ja mina tähistan ka koos enda perega, siis saame kokku, jagame kingitusi ja sööme. Kas teil on ka mingeid jõulutraditsioone? No erilis ei ole nii nagu ikka jõulud on, et midagi. Käime surnuajas ja viime küünlad ja siis istume kodus. Rahulikult jõulud. No iga aasta tuleme vähemalt korra jõulukuuske vaatama, korra käime jõuluvana vaatamas Lõunakeskuses näiteks. Teeme kindlasti kirja jõulukuuse peale, käime mingit jõuluetendust vaatamas, see aasta oleme pähklipurejat vaatama. Ma ei teagi, vist pole. No tegelikult traditsioon ongi see, et terve pere tuleb kokku nii-öelda suguvusaga ja on jõuluvana ja kõik lapsed seal nii-öelda esinevad ja see ongi meie traditsioon. Midagi erilist küll ei ole, siis saame kokku ja teeme pakke endale ja jõulupakke. Midagi erilist küll ei ole nagu. No meil on ka, ma ei tea, midagi nagu huvitavat ei ole, lihtsalt sööme kõik koos jõulu õhtusööki ja siis tuuakse meil kingitused ja siis kõik esinevad ja saavad enda kingipakid kätte. Ja meil on ka vaieldamatult iga aasta on siis hapukapsas, verivorstid, seapraad ja keedetud kartulid. Kas te käite ka reisil talvel? Talvel mitte, aga sügisel käime. Ei. Ei käi reisil. Ei, talvel ei lähe, suvel võib minna. Vahepeal käime küll, jah? Ei, ikka Eestis pigem. Ei, mul ei ole raha selle jaoks. Kui juhtub niimoodi, et kooriga minnakse, siis aga ise seisvalt ei lähe. See on aeg, millel perega olla rohkem minu jaoks. Pole ammu ette juhtunud, aga viimati, kui käisin, siis käisin koos perega. Kus käisite? Ma arvan, et see oli ikka väga ammu ja see oli Tai. Nüüd me saime teada, et enamus küsitletud tähistavad jõule oma perega ja viidavad jõulud oma kodumaal.